Tikulandirani ku Strength of Light Ministry. Muli ndi ine brother Daniel. Tikufuna tifufuze tsiku lobadwa Yesu Kristu. Iyo ndi phunziro lathu lero monganso mwa nyengo yake. So tikamangamba za Christmas kwambiri tikukamba za pa 25 December, right? So pa 25 December pamene pamakhala ndithu zochitika zambiri, kusangalala ndithu kubadwanso kwa mpulumutsi. Komano tikaona muno bwino pamakhalanso ndithu zinthu zina zimene zimakhala zophatikana ndi Christmas zimene zimadabwitsa tuno kodi zimene zikukhala bwanji. Pamakhala mkulu amene amakhala ndi ndithu zinyama zimenezo zimene zimakoka chani, zimakoka galimoto yake imayenda mlengalenga imene amati Father Christmas, ndi amene amatsika m'machimuni am'manyumba ndikumasiya ndithu mphatso. So mkulu amene zinake amati Father Christmas. Ndefunso nkumati okay, za Father Christmas zikulumikizana bwanji ndi kubadwa kwa Yesu Kristu. So pamakhala ndithu mafunso ambiri oti m'Baibulo Christmas imeneyi tikuyipeza pati. Tikaona bwinobwino Christmas tikuyipeza m'Baibulo Yeremiah chapter 10 masika amusi kuti tamvani mawu amene Yehova anena kwa inu nyumba ya Israeli. Atero Yehova, musaphunzire njira ya amitundu, musaope zizindikiro za thambo, pakuti amitundu aziopa izo. 3. Pakuti miyambo ya anthu ili yachabe, pakuti wina adwala mtengo m'nkhalango, ntchito ya manja a m'misiri ndi nkhwangwa. Akukometsa ndi siliva ndi golide, auchirikiza ndi misomali ndi nyundo kuti usasunthike. Mafano akunga mtengo wakanjedza, osema koma osalankhula, ayenera awanyamule pakuti sangathe kuyenda. Musaope pakuti sangathe kuchita choyipa, mulibenso mayi wakuchita chabwino. So tikaona bwinobwino Yeremiah chapter 10 ikuonesa mwambo umene achikunja mapanga amakadula mitengo. Mitengo imene akayidula amayikomesera ndi silver ndi yani ndi golide, right? Tikaona bwinobwino mtengo wa Christmas umachitikanso chimozimozi. Of course tikaona bwinobwino anthuwa amakhala mitengo ayisema ndikuyipangisa yani mafano, right? Mwana tikaona mtengo wa Christmas ndi chimozimozi zimene akupangira anthu amapita kunja akautema akaudula ndikuyika pakati ndikukhomerera misomali kuti usatani usasunthe, kenako amaukomesera ndi za silver ndi za golide. So tikaona bwinobwino Yeremiah chapter 10 pa nthawi imene ikulembedwa kwa anthu kupembedza yani mafano. Ande tikaona bwinobwino mbiri ya Christmas m'Bible, napita ku Bible Tools imene ili ndi kamvekesedwe kabwino ka Christmas. So imene kaka ndi ati what the Bible says about Christ's birth not in winter. So atuno kubadwa kwa Kristu Yesu sunachitike nthawi ya December. So tikaona bwinobwino ma tools amene wawa tithakuona natuno Yesu ndithu sanabadwe pa 25 December. Komano Christmas ikuchokera kuzipembedzo zina zimene pa nthawi imene zinayi zachikunja zimene amasangalalira pa 25 December. Ndiye chifukwa cha Khristu kubwera anthu anangosintha ati Yesu anabadwa pati panembo. So apa ndi John O. Reed amene anakhala pa 1930 mpaka 2016 analemba ona kuti popanga comment pa Luka chapter 2 verse 7 kuti abusa anali kunja ndiye angelo anaona ndikawululira kuti apite ku khola la ng'ombe limene Yesu abadwa. Ndi anati Yesu ndi Mary amafunika apeze malo makamaka kubusa, okay? Ndi anena kuti ara amafunika apeze malo makamaka m'makhola a ng'ombe kapena mu mphanga kapena kwina kwake, chifukwa chanati malo onse amene amasunga anthu anali ozaza. Izikuonesa natino anthu onse amene amachoka dziko lonse lapansi analamba kufikira mu Yerusalemu ndi mizinda yozungulira. Ndipo tikamenepa mapwando anali atayamba kuchitika kale, ndipo izi sizidakakhala mofanana makamaka mu December. Tikaona kalenda ya Chiyuda
inali ndi matsiku amene amasangalalira. Analipo masiku mapando 7 pachaka, right? Kona analipo atatu amene amafunika anthu ndithu akakumane ku Yerusalemu. Panali Pasika kumulika Deuteronomy 16:16, panali karo opanda chilipiso amene omikizana ndi Pasika, ndi pananso tsiku la Pentecost, ndi pananso tsiku la nsonkhano ya misasa. So anati kuti kukhale kuseku kwadzaza kale, right? Inaiso nkhani ina inati nthawi imene kunalembedwa akalata anthu osapite ku Yerusalemu akalembedwe nthawi imene kalata inayikidwa kuti anthu osapite kumalo amene anabadwa akalembese kalembere, right? Nthawi imene inde zinagwirizananso ndi nthawi ya mapando amene wawo ndikuona kunazaza kwambiri kuti ku Bethlehem kuti palibenso malo ena amene Yesu adakatha kutani kubadwirako. So anati zikususana kwambiri ndi nkhani imene yachani ya Christmas. So palinso wina sanafotokozanso pamenepa. So kuli nawo jomwe anafotokoza pomanga comment za Luka chapter 2 anati Yesu sanabadwe ndithu mu nthawi imene ya winter, kapena nthawi ya snow, kapena nthawi imene mvula imagwa. Ati fanati pamene Khristu Yesu anabadwa mong'ang'ali mwana, kunali ndithu abusa amene anali kunja, amene anali muchiri kapena maminda, amene amayang'anira usiku apanga kumene Luka chapter 2 verse 8. Izi sizidakatheka mu Yudeya makamaka mwezi wa December. Ndi anati azibusa wa nthawi zonse amatenga zoweta zawo kuchokera m'mapiri komanso maminda, amazibweresa kuti zisakhalenso kunja makamaka isanafike pa October 15. Fanati ikangopita October 15 umapita uko makhale kwamba kuzizira kwambiri komanso mvula yamba kutani yamba kugwa. Ndi awo Bible lonse limafotokoza zimenezi. Tikalinga nyimbo ya Solomon chapter 2 verse 11 komanso Ezra 10 verse 9 komanso ndi verse 13 kunena kuti nthawi ya mvula sinayizoyenera unati abusa akhale mabwalo oseguka makamaka usiku. Ndanati nthawi imeneyo inali chikhalidwe cha Ayuda masiku amene kuti nkhosa zawo azituluse muchipululu komanso mabwalo nthawi imene ya Pasika, kapena kuti nthawi mvula kapena nthawi ya mvula yangotha kumene amati early spring, ndipo amazitenganso zimenezizi kuchoka ku mabwalo kapena ku mapiri mvula yamba ikangoti yamba kutani kugwa. Ndi apa wanga kuti Clark Commentary volume 5 page 370 New York edition. So izozo tikaona ndithu nkhani ya Yesu Khristu ija kuno bwino tiona nawo abusa aja anali akudyesa yani nkhosa zawo, zimenezi sizidakatheka ife nawo nthawi imeneyi kungamba pa October mapitirira uko ndele mvula yamba kutani yamba kuchitika. Abusa onse amakhala atenga nkhosa zawo azitenga kumalo kutani otchingizika. So amakhala ndithu ndi makola awo omangira bwino kuti nkhosa zawo sayarani sanyowe, right? So nkhani ya Yesu ija ndi zinthu zotani zosemphana. Anafera wabiza manga quote buku lomwe ija nano ati nthawi imeneyi amakhala ali kunja, abusawo amakhala amayang'anira nkhosa zonsezi usiku komanso ndi yani ndi masana. Okay, ndi mvula zambiri zikangoyamba mu mwezi umeneyo wa Machesvan imene ikuyankha nkhani yathu ya October November. So mvula nthawi zawo zimayamba so October November, koma nthawi zinayi mvula yamba chani October. Ndapo zati nkhosa sezimasungidwa kunja kapena kuchipululu nthawi yonse ya dzuwa. So tiona nati mvula ikangotha kumene mabwera ku spring, kenako timazabwera kudusa kumazabwera nthawi ya dzuwa chimodzi ngati kuno kumazakhala nthawi yachani ya dzuwa. So ndanati ndipo abusa amene amakhala nati sanathe kubweretsa yani nkhosa zawo. So anati ndi nkhaniyo yonena kuti pa October apa ndanati ndizopera kwambiri fena ikamafika October kuti mvula ikuyamba azibusa amene amakhala nkhosa zawo zitani
azilenga. Now tuno pa nthawi imeneyi zovutanso tuno Yesu anabadwa pa 25 December chifukwa chenera tuno pa 25 December nkhosa sizimakhala kuti kutchire, right? Now tuno Yesu sizidakatheka kuti abadwe after September kapena October kumapita uko, ona umenepe. So nzonera tuno nkhani imeneyi tikana mfundo zansi bwinobwino Yesu anabadwa pa 25 December ifunika irani isiyidwe. So our photo says in the Hebrew to W. Armstrong anabadwa mu 1892 anamulera 1986. So amafotokoza nkhani aonda Kristu akale, right? That no so encyclopedia ineliyonse amene buku la history nthawi yawoyo ikuzana Yesu sanabadwe pa 25 December. Ngakhale so encyclopedia yaku Katolika ikuzanso ndichoncho. So that no tsiku lobadwa Yesu Kristu ndilosadziwika, okay? Ngati monga aliyense adani amavomereza. Koma pa 92 kavekesedwa na tuno Yesu Kristu anabadwa mwina mu September imene ili miyezi 6 itadusa yani Pasika. Mulungu adakhala kufuna tuno tizisunga tsiku limene la kubadwa kwa Yesu Kristu. Sadakabisa kwambiri tsiku liti imene. So tikaona muno bwino tukamba za kubadwa kwa Yesu Kristu mu Bethlehem. Komano izizi ndikukhupirano pa nthawi ina anthu ambiri amatha khala kuzitulusa ndi zina zotero. Koma kubadwa kwa Yesu Kristu ndikofunikira kwambiri kwa ifeyo monga ngati a Khristu. Komano ndikufuna kuti tiyambirire kuchiyambi. Yohane 3:16 ati chani? Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Tikamakamba za kubadwa kwa Yesu Kristu pamene Mulungu anamupereka iye kwa ife ndi tsiku lopambana kwambiri. Fana no pa nthawi imeneyi ndi nthawinso imene tikuona chipulumutso chathu chikukwaniritsidwa. Tikukhala nawo moyo wotani? Moyo wosatha tikamkhulupirira. Koma tikamakamba za kubadwa kwa Yesu Kristu, kodi Yesu Kristu anabadwa liti? Tikaona bwinobwino Yesu asanabadwe mu Bethlehem analipo kale nthawi zosayamba. Tete nthawi imene kuona amene pa Miyambo 8:22-23 Mulungu anali nane poyamba njira yake, asanalenge zake zakale anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe. So dziko lonse lapansi lisanalengedwe tikamawerenga za Miyambo chapter 8 tibwereranso ku verse imwe apeto tutaona tuno pali chilengedwe ndi pali Yesu Kristu. Zonse zisanalengedwe zimwe timaziona ife ndi maso ndi zina zimene sitimaziona ngati maukulu ndi angelo ndi ndi zina zotero, right? Zonse zisanalengedwe Yesu analili atayimikidwa kale, anapangira kale anointed. Tiona nkhani imeneyi, right? Neti kaona mwino Miyambo 8:25 wati chani? Mu New English Translation anawo no mapiri asanakhazikike, zitunda zisanakhazikike, ine ndinabadwa. So Yesu Kristu akubadwa mu nthawi za nthawi pachiyambi, zonse zisanalengedwe. So pali kusiyana kwambiri pakati pa Yesu Kristu ndi chilengedwe. Yesu Kristu si olengedwa, Yesu Kristu ndi wobadwa. Yesu Kristu anabadwa mu nthawi za nthawi. Tikamana buku limene Bible ina imene version HCSB auti no Miyambo 8:25 ndinabadwa pamene panalibe madzi akuya ndi akaswipe ozaza. So Yesu Kristu anabadwa chinesese natani chisanalengedwe. New Living Translation auti yani Miyambo 8:25 auti no ndinabadwa nyanja zisanalengedwe, akasupe asanatuluse madzi ake. CSB auti yani Miyambo 8:25 ndinabadwa pamene panalibe madzi akuya ndi akasupe odzaza ndi madzi. NIV kuti yani pamene panalibe kuya ine ndinabadwa, pamene panalibe akasupe osefukira madzi. So tutha kuonera tunono Bible mu Miyambo chapter 8 kusiyanisa pakati pa chilengedwe ndi Yesu. Kulengedwa ndi kubadwa ndi zinthu zosiyana. Kholo limabala mwana, kholo silimalenga mwana. Mulungu analenga Adamu ndi Hava. Adamu ndi Hava amabala ana. Tikapaona bwinobwino Mulungu analenga zonse zimene timaziona.
koma Yesu solengedwa, Yesu ndi wobadwa. Pali kusiyana kwambiri. Fatino munthu akabala mwana amakhalanso munthu, right? Ngati Yesu Khristu ali mwana wa Mulungu nditi anabadwa kuchokera mwa Mulungu, ndati Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse wathunthu. Fatino iye wobadwa amalandira zonse mmene kholo lake ali nazo. Ndi Miyambo 8 verse 30 ndinali pambali pake ngati misiri, ndinamusekeretsa tsiku ndi tsiku, ndikukondwerera pamaso pake nthawi zonse, ndikukondwerera ndi dziko lake lokhalamo anthu, ndikusekerera ndi ana a anthu. So tikamaona Yesu Khristu akufotoza pano anali ngati misiri pambali pake. Tikamaona bwinobwino munthu akamamanga nyumba, munthu ina amakhala ndi ndalama zonse, ampeza misiri, ampasa ndalamayo, misiri amaliza ntchito. Kumaona anthu kuona azidi akulu ndi mamanga nyumba yabwino, kumana amanga ndani? Misiri. So tikamaona bwinobwino Bible kutiuza ife Mulungu analenga zonse kumwamba ndi dziko lapansi. Tikapita chipangano chatsopano imatikululira ife pachiyambi panali Mulungu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu anali Mulungu. So panali Mulungu, ndipo m'malo mwa Mulungu panali mawu, mawunso anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndi Mulungu. So pali awiri, mawu anali ndi Mulungu, amene mawu anali naye tiuzati ndani? Ndi Mulungu amene ali Yehova, ndipo mawu ndi mwana wa Mulungu amene ali ndani? Yesu Khristu. Pachifukwa imene ndi umulungu wonse. Tikapitiza bwinobwino m'munsi akutiuza ife kuti mwa iye munali chani? Moyo. Ndipo zonse zinalengedwa, popanda iye palibe chimene chinalengedwa. Mwachitenda Mulungu analenga zonse kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu amene anali ngati ndani? Misiri wake. So tikaona bwinobwino pamene papa tutazindikira za nzeru imene ikufuula, nzeru imene Miyambo chapter 8 ndi Yesu Khristu. Tikutha kuonanso pamenepa tikapita 1 Korinto chapter 1 imatiuza ife nzeru imene ndi nani? Ndi Yesu Khristu. So then tionene pamene pa Hebrew chapter 1 verse 1 to 4 kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana, koma pakutha pake pa masiku ano akulankhula ndi ife ndi mwana wake amene anamuyika olowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga mayiko ndi amwamba omwe, ameneyo pokhala ali chinyezimiro cha ulemerero wake ndi chizindikiro chenicheni cha chikhalidwe chake, nanyamula zonse ndi mawu amphamvu yake. Mmene adachita chiyeretso cha zoyipa, anakhala pa dzanja lamanja la ukulu mwamba, adakhala kuposa angelo, monga momwe adalowa m'dzina lakuposa iwo. So tikutha kuona zinthu zingapo kuti Yesu Khristu ndi wolowa nyumba mwa zonse, right? Amene amakhala olowa nyumba mwa zonse amakhala mwana wa Tateyo. Ndati pokhala ali chinyezimiro cha ulemerero wake. Tikamakamba za chinyezimiro tikamba za image. Pachiyambi Mulungu anati chani? Tilenga munthu chifanizo chake. Tikawerenga Bible lonse pali munthu mmodzi yekha amene ali mu chinyezimiro chake. Tipange munthu chifanizo chake. So Mulungu anati tipange munthu chifanizo chathu. So tikaona Bible tikamakamba za the image yekha amene ali mchifanizo cha Mulungu, amene ali chinyezimiro cha Mulungu, imodzi yekha amene ndani? Yesu Khristu. So Mulungu anayankhula ndi ndani? Misiri wake amene ali Yesu Khristu, tipange munthu chifaniziro chathu. Ndipo tikuona Yesu ameneyo anakhala kuposa angelo chifukwa chani? Monga momwe adalowa m'dzina lakuposa iwo. So tikamaona Yesu Khristu ali ndi dzina loposa angelo chifukwa angelo ndi olengedwa, koma mwana amakhala ndi dzina la ndani? La Atate wake. Yesu Khristu ali ndi dzina lalikulu loposa ero. So tikuona so mene paona tikakamba za umwana, pali umwana umapezeka m'Bible pangapo. Tikamakamba za ana a Mulungu tiona pamenepa Yobu 38 verse 6 ndi 7 maziko ake ayikidwa kuti, kapena ndani anayika mwala wapangodya, pamene nyenyezi zammawa zinayimba pamodzi ndi ana onse a Mulungu anafuwula mokondwera. So tikaona bwinobwino Yobu 38 ikuti ife ana onse a Mulungu anafuwula mokondwera. Tikamakamba za ana a Mulungu amene wakamba za nyenyezi zikuyimira ndani? Angelo. So tikuona pali ana a Mulungu amene akutchedwa ana a Mulungu chifukwa chakulengedwa, amenewa ndi angelo. Angelo analengedwa, ndipo chifukwa analengedwa akutchedwa kuti ndi ana andani? A Mulungu. Just like mene mu chizungu timanena munthu amene anayamba kupanga discover
mwina malamulo a physics amatchedwa no tate wa physics. Munthu amene amabweretsa chitukuko mudera amatchedwa no tate wa chitukuko. So chimozimozi mene mulungu analenga angelo ndi ena onse amene awotcheranso ana ake andani a mulungu pakudzera polengedwa. Okay, tikaonanso nyenyezi zimene ziyesa 14 verse 2 patino wagwa bwanji kuchokera kumwamba iwe Lucifer, mwana wa m'bandakucha wakhetsedwa bwanji pansi amene unafukisa mitundu. So tikaona pamene papa mwana wa m'bandakucha, the morning star, right, tikungozindikira natino Lucifer anali mmodzi mwa ana a mulungu amene analengedwa. Tikaonanso bwinobwino anthuso, Luka 3 verse 38, mwana wa Enosi, mwana wa Seti, mwana wa Adamu, mwana wa mulungu. Adamu pachiyambi analengedwa nayenso naye ngati mwana wa ndani wa mulungu kudzera kulengedwa. Koma palinso ifeyo amene Adamu atatilowetsa mu vuto la tchimo tikubwereranso kwa mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Ife tikutchedwa kuti chani? Aroma 8 verse 15, pakuti inu simunalandira mzimu wa ukapolo kuchitanso mantha, koma munalandira mzimu wa umwana umene tifuwula nawo kuti Aba Atate. Tikaona bwinobwino mzimu wa umwana, mzimu wa adoption, ifeyo tikulandiridwanso ngati ana a mulungu kuti tinatayika mulungu atitenganso ndi kutikonzanso kudzera mu kubadwanso mwatsopano. Ndipo ife amene tikulandira mzimu wa umwana tikutchedwanso ana a mulungu monga mwa adoption tikawerenga nchizo. So pali magulu awiri a ana. Taona ana a mulungu amene alengedwa panizi chake ndizadda mzimu wa mulungu monga mene analili Adamu pachiyambi. Taonanso ana a mulungu amene analengedwa monga angelo ndi ena onse. Taonanso ana a mulungu monga mwa adoption, inu ndi ine. So tione pamenepa palinso gulu lachitatu la ana a mulungu. Ahebere 1 verse 69 akuti ndi pamene atenganso obadwa woyamba kulowa naye m'dziko. So pali gulu lachitatu, wobadwa woyamba kulowa naye m'dziko. So tikamakamba za obadwa, begotten, Yesu Khristu ni mwanawo obadwa wa mulungu, osati kudzera mukulengedwa ayi, osati kudzera mulengedwa ngwene ali Lucifer nangere ena onse ayi, osati kuti analipo pachiyambi nthawi zonse awiriwiri kena kanango mpaka adopted ayo basi ukhala mwana wanga ine ndikhala atate ndi zina zotero ayi. Si Yesu Khristu mwana wa mulungu kudzera mu adoption kapena kulengedwa ayi. Yesu Khristu ni mwana wa mulungu kudzera mukubadwa, ande anabadwa nthawi kiti itiyo ate pamene anatenganso obadwa woyamba kulowa naye m'dziko. So anabadwa na kale ku nthawi za nthawi mungatawerenga miyambo 8 kenako analowa muchani m'dziko ndapitiriza anena ndipo amugwadire iye angelo onse a mulungu. Ndipo za angelo anenadi amene ayesa angelo ake mizimu ndi otumikira ake lawi la moto. Mukuona pamenepe. So akusiyanisa Hebrews 1 imasiyanisa pakati pa Yesu Khristu ndi angelo. Ndimakhulupirira Hebrews 1 inali meeting imene mulungu anayitanisa kumwamba kuti akasiyanise pakati pa kukira kwa Lucifer kuti naye amasusa ndikufuna kubisa za umwana wa Khristu Yesu, kumupangisa wana kuti iye ndofanana ndi iwo chifukwa onse ndi ana a mulungu. So mulungu amasiyanisa ti yayi inuyo munachita kutipeza, inuyo ndinolengedwa, inuyo mufuna mulambire mwanayo, ndikumanena koma za mwana kumasiyanisa. So mulungu ndithu akusiyanisa panano woyamba wobadwa azalowa m'dziko, koma ankhale azalowa m'dziko angelo akufunika kutani samugwadira ifa yani mene awa padziko lapansi akubweranso ndi mulungu wonse muthupi. So asiyanisa pakati pa woyamba wobadwa ndi angelo. Ndete ndipitirize ndati chani, koma ponena za mwana ati mpando wachifumu wanu mulungu ufikira nthawi za nthawi ndipo ndodo yanu yongoka ndiyo ndodo yachifumu wanu. Aona penepe atipo kamba za mwana. So mulungu pomuona Yesu Khristu akamba za nani? Za mwana. Mulungu akamuona mwana wake Yesu Khristu amaona ndani? Amaona munthu. Chimodzimodzi munthu akamuona mwana wake amaona chani? Amaona munthu. Mulungu akamuona mwana wake samaona ocholengedwa. Mulungu akamuona mwana wake amaona mwana wobadwa, amaona umulungu, right? So umulungu wakubwera ifeya chifati Yesu Khristu ndodani kubadwa. Ndakupiza no mwakonda chilungamo ndi kudana nacho choyipa, mwa ichi mulungu ndiye mulungu wanu wakudzozani ndi mafuta
achikondwerero chenicheni kuposa anzanu. So tikaona bwino Mulungu ati ndiye Mulungu wandani? Wa Yesu Kristu, kapena ndiye tate wake amene anambada. Ndi chifukwa chake chonena tuno Mulungu ndiye mutu wandani? Wa Yesu Kristu. Tikawerenga pa Akorinto chapter 1 verse 11 verse 1 to 3 makambazana tuno mutu wa mkazi ndiye ndani? Ndiye mamuna. Koma mutu wa mamuna ndiye Kristu. Koma mutu wa Kristu ndiye ndani? Ndiye Mulungu. Tikaona menepo 1 Akorinto chapter 11 verse 1 to 3 imatoza zimene zimakapaka pa verse 3. So tonato Bible likusindikiza ndithu mwapaderadera. Adamu mutu wake anali Yesu Kristu, right? Pamene Hava mutu wake anali ndani? Adamu. So tikaona bwino po alenga awiri analenga chifaniziro chawo. Adamu mwa iye munachoka ndani? Munthu wina. Mwa Mulungu munachokanso ndani? Yesu Kristu amene ali ndiye umulungu wonse. Tikaona menepe ali ofanana. Adamu ndi Hava onse ndi ofanana chifukwa ndi anthu. Atate ndi Mwana onse ndi ofanana chifukwa osali ndi chani? Ali ndi umulungu, osali ndi moyo wa umulungu, right? Chifukwa chani Yesu Kristu akukhala ndi umulungu fanana tuluka ndi kuchoka mwa ndani? Mwa Mulungu. Hava ndi munthu fanana tuluka ndi kuchoka mwa ndani? Mwa munthu. So Hava ndi munthu fanana tuluka kuchoka mwa munthu. So tikuthokoza no pali ma similarities ambiri amene alipo amene lingamvesese. Koma no tikupitiriza kukamba za Yesu Kristu pamene amene wabadwa mu nthawi za nthawi. Bible lizafa no Yesu Kristu sanangokhala konko, amafunika abwere pa dziko lapansi pano azabadwenso mongati ndani? Munthu. So anabadwa ku nthawi za nthawi mongati mwana wa Mulungu amene ali ndi umulungu wonse. Koma amene akubadwanso apa pa dziko lino lapansi akubadwa ngati kachiwiri kuti azapulumutse inu ndi ine. Akalaya 4 verse 5 koma pamene idakwanira nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi wobadwa pansi pa lamulo. So nthawi itakwana Mulungu anatuma ndani? Mwana wake. Yesu Kristu sakukhala mwana wa Mulungu pamene abadwa m'Bethlehem. Ayi, anali kale mwana wa Mulungu akutumidwa monga mwana wa Mulungu, right? Pamene akubadwa mu Bethlehem akubadwanso mwa njira ina, akukakhala mwana wa Mulungu mwa njira ina. Chifukwa tuno pano pamene akubadwa sakubadwa ndi umulungu okha, koma akubadwanso ndi chani? Ndi munthu amene akonza zonse zini Mulungu kudzera mwa mzimu wake. Pachifukwa chimene Yesu akutchedwanso mwana wa ndani? Wa Mulungu. 104 verse 9 umo chidaonekera chikondi cha Mulungu kwa ife, kuti Mulungu adatuma mwana wake wobadwa yekha alowe m'dziko lapansi kuti tikhale ndi moyo mwa iye. So Mulungu akutuma mwana wake wobadwa yekha alowe m'dziko. So the only begotten son, yes, akubwera pa dziko lapansi ndi mwana wa Mulungu, akubwera pa dziko lapansi kuzabadwa ngati mwana wa Mulungu. Pambali poti akubadwa ngati mwana wa munthu akhalanso ndi umulungu. Pa chifukwa chimenechi akutchedwabe mwana wa Mulungu mwa njira ina. So pali ulosi wina apadera umene unakambidwa 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 14 umene umafuna kufotokozera ndithu zambiri zimene Yesu Kristu amabwera kuzapanga. Koma ulosi umene unabwera kwa Davide ndi mwana wake Solomon. So apitizana nawo pamene masiku ako akadzakwaniridwa ndiwewe udzagona ndi makolo ako, ine ndidzaukitsa mbewu yako pambuyo pako imene idzatuluka m'matumbo mwako, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake. Iye adzamangira dzina langa nyumba, ndipo ndidzakhazikitsa chimpando cha ufumu wake nthawi zonse. Ndidzakhala Atate wake, iye nadzakhala mwana wanga. Akachita choyipa ndidzamulanga ndi ndodo ya anthu ndi mikwapulo ya ana anthu. So tikaona bwino Mulungu akamba ndi Davide akumuwuza akulu, ineyo mukapita ndiphukitsa mwana wanu, mwana amene adzakhala mfumu yayikulu, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake. So tikamangamba za mwana amene tizatokamba za Davide, koma poposa amene papa akukambanso Davide mwana wake amene Solomon, umakambanso ndani? Za Yesu Kristu. Tikaona amene papa tino ndidzakhala Atate wake, iye nadzakhala mwana wanga. Now mawu amene wawa tikaona bwinobwino kwa inu ndi ineyo, ifeyo tikabweranso kwa Mulungu ngati anthu
chimwa tikabwereranso kwa Mulungu tikulandira umwana, tikupangira adopted mungati ana andani a Mulungu. Kupangira adopted sizoti dzina lathu lokha lisintha kuti tizitchedwa Akhristu, koma tikhala ni moyo kapena mzimu wa Mulungu kati mwathu, right? So apapa kukamba za ulosi umenewu tikamakamba za Solomon, right? Solomon akabwera kukhazikitsa ufumu wake, Mulungu akachita zimenezi, ati Solomon amene azakhala ngati ndani? Mwana wake, ndipo azakhala ngati tate wake. So tikapanda za Solomon ndikuona za ulosi umenewu, koma ulosi umenewu ndi wakulu kwambiri. Ifanira kuti ukamba za Yesu Khristu. Yesu pamene abwera pa dziko lino lapansi akuzabadwa monga ngati ndani? Mwana wa Mulungu, ndipo Mulungu akhala ndani? Tate wake. Koma akasiku oyamba izi kuchitika anabadwa ku nthawi za nthawi monga ngati mwana wa Mulungu wokhala ndi umulungu wonse, koma pa nthawi iyi akubadwa mu Bethlehem monga ngati mwana wa Mulungu amene ali ndi umulungu. Pachifukwa imenechi Mulungu akhala tate wake ndipo yakhala ndani? Mwana wake. 1 Mafumu 4:29 akuti yani, ndipo Mulungu anampasa Solomon nzeru ndi luntha lambiri ndi mtima wochuluka monga mchenga uli mphepete mwa nyanja. So tikaona bwinobwino Mulungu anampasa Solomon nzeru. Tikamona bwinobwino nzeru jemalira mu Miyambo chapter 8, tikaona bwino 1 Korinto 1:24. Koma kwa iwo oyitanidwa Ayuda ndi Aheleni, Khristu mphamvu ya Mulungu ndi nzeru ya Mulungu. So tikamona bwinobwino Khristu ni mphamvu ndi nzeru ya Mulungu. Yesu Khristu ni mphamvu ndi nzeru ya ndani? Ya Mulungu. So pamene Yesu Khristu abwera pa dziko lapansi akubwera kuti azabadwe cholinga zakhazikitsa ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Koma noti tikaona bwinobwino apapa 2 Samuel 7:12 ano ndipo ndizakhazikitsa mpando ya ufumu wake nthawi zonse. Tikaona ufumu wa Solomon, ngakhale Solomon anapatsidwa nzeru, ufumu wake unazatani? Unazatha, sunazakhale wa nthawi zonse. Solo sitikaona bwinobwino kukamba inde kwa Solomon, koma chithunzithunzi chenicheni imene tikuchiona kukamba zinani? Za Yesu Khristu. So pamene Solomon apempha nzeru, chimene amapempha nzeru yeniyeni ya Mulungu ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Ndiye tikaona bwinobwino kuti Solomon amangatu kachisi wa Mulungu. 1 Mafumu 5:16 ati no, pamodzi ndi akulu akapita wa Solomon akuyang'anira ntchito 3,000 mphamvu 300 akulamulira anthu ogwira ntchito. 1 Mafumu 6:7 ati no, ndipo nyumbayo pakumangika inamangidwa ndi miyala yokonzeka isanazedwemo, kotero kuti sidamveka nyundo kapena nkhwango kapena chitsulo chilichonse nyumba pakumanga nyumbayo. So tikaona Solomon anazero kwambiri, anatumiza anthu ake mu phiri ndikachekacheka miyala ndi matabwa po asisa pa kumanga kachisi, panabe kukhoma kapena kupala, amangoyika miyala 1 mpaka kachisi sotati kumangidwa. So inali nzeru ya ndani? Ya Solomon kumanga chani? Kachisi. So tikaona pamene pa 2:5:13 ndi 14 no, ndipo kudali pamene oyimba malipenga ndi oyimba adakhala ngati mmodzi, namvekesa mawu amodzi akulemekeza ndi kuyamika Yehova, ndipo kweza mawu awo ndi malipenga ndi zigaga ndi zoyimbira analemekeza Yehova ndi kuti pakuti ndiye wabwino, pakuti chifundo chake chikhala kosatha. Pamenepo nyumba inadzaza ndi mtambo, ndiyo nyumba ya Yehova, kotero kuti ansembe sanathe kuyima kutumikira chifukwa cha mtambo, pakuti ulemerero wa Yehova unadzaza nyumba ya Mulungu. So tikaona bwinobwino kachisi amene atangomangidwa kumalizika, ulemerero wa Yehova, mtambo unadzaza chani? Nyumba imeneyi. Palibenso amene anakwanisa kutani? Kulowamo. So tikutha kuona zimene Mulungu anapanga zera manda mwa Solomon. Koma tikunena kuti ufumu wa Solomon unazatha, right? Fayona no pakupita pa nthawi ufumu ene anakhazikitsa Solomon anakatabwera unagawana pakatatu, unagawana pawiri, unatino panali Israeli ne mafuko 10 ndi mbali nayo kunali ngati chani? Ayuda mafuko atatu, right? Pakupita pa nthawi ananikira kupita ku kapolo, Yerusalemu anaonongedwa ndi zinazo. So ufumu wa Solomon sunapitirire pa nthawi zonse. So lonse umene umakamba ndithu inde kwa Solomon umakamba kwambiri kwa mwana wa Davide amene amafunika abale amene ndani? Yesu Khristu. 1 Luka 1:31-33 anati no, ndipo taona udzakhala ndi pakati nudzabala mwana wamamuna nudzamutcha dzina lake Yesu. Iye adzakhala wamkulu
nazatchedwa mwana wa mkulukulu, ndipo Ambuye Mulungu adzampatsa iye mpando wachifumu wa Davide atate wake, ndipo iye adzachita ufumu pa banja la Yakobo ku nthawi zonse, ndipo ufumu wake suzatha. Maona pamenepe? So mwana wa Mulungu amene akubadwa apapa akutchedwa kuti ndi mwana wa Davide, kholo lake. So tikaona bwino mwana amene wa Davide amene amakambidwa ndi Mulungu anali ndani? Yesu Khristu. Wapita pa nthawi Yesu Khristu akubadwa ngati mwa fuko la Yuda, koma akubadwa makamaka ku fuko limene la ndani? La Davide. So tikaona bwino pamene Yesu akubadwa, Mulungu akuti chani? Mwana amene uthenga wabwera kwa Mariya kuti mwana amene azitchedwa mwana wa mkulukulu kapena mwana wa Mulungu. So pobadwa Yesu Khristu atchedwa mwana wa mkulukulu, mwanjirana akubadwa ali ndi umulungu. Koposa amenepa akutchedwanso mwana wa Davide, so akubadwa alinso ndi umunthu. So Yesu Khristu ali ndi kubadwa kwake mu Bethlehem kukonjezera chinthu china chimene analibe nacho before. Pamene anabadwa mu nthawi za nthana ndi umulungu wokha, pamene akubadwa ngati munthu akubadwa mwa njira ina chotero kuti akukhalanso ndi umunthu. Pachifukwa chimenechi pakubadwa iye akutchedwanso mwana wa ndani? Mwa Mulungu, ndipo ati ufumu wake suzatha. Tikuona amenepe. So tikaona za Yesu Khristu loko 1:35, ndipo mngelo anayankha ngati kwa iye, Mzimu Woyera adzafika pa iwe, ndi mphamvu ya wamkulukulu idzakuphimba iwe, chifukwa chakenso choyera chidzabadwe chidzatchedwa mwanamu. So tikuona kuti Yesu Khristu ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. Yesu mwana wa Mulungu. Zinthu zosangalatsa kwambiri pamene akubadwa akutchedwa mwanamu. Katino atate wake ndiye ndani? Ye Mulunguyo. Mulungu achita zonsezi kudzera kwa chani? Mwa Mzimu wake. Afilipi 2:6-7 ali yani, amene pokhala nawo maonekedwe a Mulungu sanachiyesa cholanda kukhala ofanana ndi Mulungu, koma anazikhuthula yekha natenga maonekedwe a akapolo nakhala mafanizidwe a anthu. So Yesu Khristu pokhala nawo maonekedwe a Mulungu anali ndi form ya Mulungu, sanachiyesa cholanda, right? Inali ndithu chibadwiro chake, anali ndi Mulungu, koma anazikhuthula yekha natenga maonekedwe a akapolo. So pachiyambi pobadwa mu nthawi za nthawi anabadwa monga ndi mwanamu, koma pa nthawi iyi akubadwa mu form ya Mulungu. So tikuona tino pamene akubadwa sapapa ati akutchedwa mwana wa ndani? Wa Mulungu. Yohane 1:14 atino, ndipo mawu anasandulika thupi nazakhazika pakati pa ife, ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate, wodzala ndi chisomo ndi chodadi. So Yesu Khristu pamene wabadwanso mu Bethlehem akutchedwa wobadwa yekha wa Atate mwa njira ina, ifatu wabadwa ngati ndani? Ngati munthu. So tikuona kubadwa kwa Yesu Khristu kuchitika pawiri. Roma 1:34 wakunena za mwana wake amene anabadwa wa mbewu ya Davide monga mwathupi, amene anasimikizidwa ndi mphamvu kuti ndiye mwana wa Mulungu, monga mwa Mzimu wachiyero, ndi kuuka kwa akufa ndiye Khristu Ambuye wathu. So tikuonano kubadwa kwake kwa Yesu Khristu kumene kufunika kuchitikeno kwachitatu kumeneko akutino anasimikizika kuti ndi mwana wa Mulungu monga mwa Mzimu wachiyero, ndi kuuka kwa chani? Kwa akufa. So tikuona tino pafunika pachitike chinthu china pamene Yesu Khristu wafa, afunika china ichi muchitikirenso kachikena kuti akatchedwenso mwana wa ndani? Wa Mulungu. So apo tikuona tino zimene zinangambira kwa Roma zinachitikadi pa kufotokozedwa kuma ukisidwe ake andani? A Yesu Khristu. So tikutha kuona tino kuyambirira Yesu Khristu akubadwa ngati mwana wa ndani? Wa Mulungu. Kudzera mu chochitika chimenechi Mulungu akutha kutilenga ife tonse kudzera kwa Mesiya wake amene Yesu Khristu. So pakulengedwa inu ndine tolengedwa kudzera mwa Yesu Khristu ngati mwana wa Mulungu. Komano pa chipulumutso Yesu akubadwanso mwa njira ina ngati
mwana wa ndani wa munthu. Kuti akatani akabadwanso monga ngati mwana wa munthu, cholinga nawo tuno akakwanisa chipulumutso chonse, ifeyo tikalandira moyo wake tizitha kubadwanso mwatsopano ndi kukhala ngati ana a Mulungu. So Yesu Khristu akubadwa kachiwirika, cholinga ngati inu ndine tikabadwanso kachiwiri ndi kutchedwa ana a Mulungu, pamene tapangidwa adopted polandira moyo wake watsopano. So tikuthawa tuno kachiwirika akubadwanso kuti akapulumutse inu ndi tentonene kachitatu kachichitika nchani. Machitidwe 13 verse 13-35 no kuti Mulungu analikwaniritsa ili kwa ana athu pakukisa Yesu, monga mulembedwa m'Masalimo lachiwiri, iwe ndiwe mwana wanga, lero ndakubala. Ndipo kuti anamuukitsa iye kwa akufa, osabweranso kuchivundi. Anateropo, ndidzakupasani inu madalitso oyera ndi okhulupirika a Davide. So tikamana za Yesu Khristu akunena kuti monga analembedwa m'Masalimo achiwiri, iwe ndiwe mwana wanga, lero ndatani ndakubala. Pomuukitsa Yesu Khristu akuti pomuukitsa ati iwe ndiwe mwana wanga, lero ndatani ndakubala. Kodi zimenezi zikutanthauzanji? Tikaona bwinobwino mu chizungu pali mawu ena akanagwiritsa ntchito abwino kwambiri amene njira mulibemo. Machitidwe 13 verse 33 tikaona mu KJV no. Yeah. God has fulfilled the same unto us their children, in that he has raised up Jesus again, as it is also written in the same psalm, thou art my son, this day have I begotten thee. So Yesu anaukitsidwanso again ndio kuti chani? Again ndio kuti zinachitikapo koyamba. So apapo pamene Yesu Khristu akuukitsidwa kumanda, right? Pamene akuukitsidwa akuti kuli ngati akubadwanso, right? So muchizungu akisejera mara again amene apezeka mu KJV version yoka mwana ndizofunika kwambiri verses. So Yesu akungida raise again kuti no zinachitikapo kale koma apa zochitika chingati kachiwiri. Ati iwe ndiwe mwana wanga otani bwa obadwa, tsiku linda tani ndakubala. Wabalidwa litiro again kuti ku Bethlehem. So tutaona tuno pachiyambi Yesu Khristu anabadwa ngati mwana wa Mulungu, kachiwiri akubadwa monga ngati inu ndi ine mene timabadwira, akubadwa mu Bethlehem. Komano kusiyana kwake kuti no pamene akubadwa akhala ndi umulungu ndi umunthu zonse ziwiri kuti akapulumutse inu ndi ine. Pamene wabwera pa dziko lapansi kugonjetsa tchimo ndi imfa, akuukitsidwanso kapena akubadwanso komaliza monga ngati pulumutsi, monga ngati ugonjetsa amene ali ndi chigonjetso cha zonse, amene wakwaniritsa kutibwezeretsa ife tonse kudzera mwa moyo wake kwa ndani? Kwa Mulungu. So pachifukwa chimene ichi ata raise him up again. So tipite ku Psalm chapter 2. Psalm chapter 2 verse 7 atuno, koma ine nadzodza mfumu yanga pa Ziyoni, phiri langa loyera, ndi zauza zachisimikizo Yehova anena ndi ine, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. So tikamaona bwinobwino Psalm 2 verse 6-7 mawu koma ine ndadzodza, mawu amene wauti ino ndadzodza mu Hebrew ndi nakak, mu Strong's number H5256, amene akamba tuno kupanga kudzoza ngati mfumu kapena kuthira, to pour, right? So pamene Yesu Khristu anamwalira pa Calvary, pamene akuukitsidwanso Mulungu anayankhula mawu, iwe ndiwe mwana wanga, lero ndatani ndakubala. So mawu amene akuyankhulidwa kwa Yesu Khristu pamene akuukitsidwa kachitatu pani pamene akubadwanso kachitatu ndi pamene akutani akuukitsidwa. Mawu amene akuti noyo mwana wanga, lero ndatani ndakubala. So tikaona bwinobwino pachiyambi Yesu Khristu anabadwa ngati mwana yekha ndani wa Mulungu mu Bethlehem. Yesu pamene akubadwanso monga ngati mwana yekha wa Mulungu, koma anakhalanso ndi yani ndi umunthu mu Bethlehem. Ku Calvary atamwalira pamene akuukitsidwa, akubadwanso pamene akuukitsidwa monga ngati mwana yekha ndani wa Mulungu,
amene ali ndi umulungu ndi umunthu, komanso ali ndi moyo wogonjetsa, ali ndi moyo umene sunachimwitsa. Akuukitsidwa ngati mpulumutsi ndi mbuye wathu. Koma amene akuukitsidwa china ichi chichitika akuti ndadzoza mfumu yanga. So kudzoza pamene kuchitika pamene akuukitsidwa Yesu Khristu, tikawerenga Machitidwe chapter 13 verse 35, have raised up again, meaning to say zichitika pa Masalimo chapter 2 zinachitika kale. Kodi ni nthawi iti imene Yesu Khristu anadzozedwa? Tioneni pamene pa Miyambo 8 verse 22, Mulungu anali nane poyamba njira yake asanalenge zakale. So Mulungu anali ndi Yesu Khristu asanalenge zonse zakale. 23, anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe. So anandiyimika, mawu anandiyimika ndi to pour a libation to anoint as king. Ndi mawu amenewa nakak amene ali strong number H52 58. Ni namba lomwe ya strong number nakak amene akutanthauza kuzoza ngati mfumu kapena kupanga war kapena kuthira. So pamenepa chuchitika chimenechi chapa dzukiro wake Yesu Khristu, pamene akuukitsidwa Yesu Khristu atakuzozedwa mongati mfumu. Paja tinakaona mwana wa Mulungu amene akubadwa, amenenso mwana wa Davide, azakhala ndi ufumu imene suzatha. Pamene Yesu Khristu akuukitsidwanso, akuukitsidwa iwe ni mwana wanga, lero ndakubala. Akuukitsidwa ngati iye amene ali ndi chigonjetso, iye amene wabwereranso kulemera. Pamene abwereranso kumwamba, akuzozedwa ndi ulemerero umene ali nawo pachiyambi, nthawi zosayamba. Pamene anabadwa pachiyambi, Yesu Khristu anazozedwa kale ngati mfumu. Koma chifukwa chakuti inu ndine tinatayika, Yesu Khristu anasiya ulemereronso kumwamba, ndikubwera ngati kuzabadwa ngati mwana wa munthu, ndikugonjetsa tchimo. Pamene akugonjetsa tchimo, akubwereranso kumwamba, akuzazozedwanso ndi ulemerero uja, ndikakhala mfumu ya inuyo ndi ineyo amene tikubadwanso mwachani masopano. So ichi chimene Mulungu akupanga kumuzoza ndani? Yesu Khristu. Yohane 17:7 kuti chani? Ndipo tsopano Atate inu lemekezani ine ndi inu nokha, ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu lisanakhale dziko lapansi. So mawu amene akuti ndilemekeze ine ndi inu nokha. Kodi Yesu Khristu amathandiza chani? Kodi Yesu Khristu amathandiza kuti ndabwera pa dziko lapansi tonanitu ndapulumutsa anthu abasi ndikubweranso kulemera? Kodi Yesu amathandiza chani? Kodi Yesu pemphera kuti Mulungu amulemekeze iye ndi ulemerero umene anali nawo dziko lapansi lisanakhalepo, akuthandiza chani? Akuthandiza chimene chinachitika Miyambo 8 yatangobadwa ndi kulemekezedwa ndi kulandira ulemerero wa Atate. Ulemerero umene anali nawo dziko lapansi lisanakhalepo amafunanso pa nthawi iyi. Tiona bwino ulemerero ndi utiwo, ndilemekeze ine ndi inu nokha. Tioneni pa Machitidwe 2 verse 16, koma ichi ndi chimene chinanena ndi mneneri Yoweli 17, ndipo kudzakhala masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu amuna ndi akazi adzanenera, ndi anyamata anu adzaona masomphenya, ndi akulu anu adzalota mawu. So Mulungu akamba zoti adzathira cha mzimu wake pa thupi lonse. Mulungu amafuna nati anthu onse amene akubwera kwa iye akhale ndi mzimu wake. Koma chinthu chimene chichi chimafunika chichitike mwapaderadera. Chinakwanitsidwa bwanji? Machitidwe 2 verse 32 Yesu amene Mulungu anamuukitsa zayichitira mboni ifeto. So Yesu Khristu pamene akuukitsidwa chuti chani? Paja kupemphera anapemphera Mulungu amulemekeze iye ndi inu nokha. Tiyeni potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu, nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatisanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva. So tikuthaona pachiyambi chimene akulandira Yesu Khristu kwa Atate ndi lonjezano la chani? La Mzimu Woyera. Tikaona lonjezano la Mzimu Woyera, Mzimu Woyera ndi chani? Ndi mzimu wanga, akamba Mulungu amenepe. Mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa Mulungu. Tikaona Mulungu tikamana maloso onse amene masomphenya, Mulungu amaonetsedwa ali pa mpando wake wachifumu, koma Mulungu ali ndi inu ndi ine. Akupezeka bwanji inu ndi ine kusera mwa mzimu wake, right?
So mzimu wa mulungu ndikupezeka kwa mulungu pakati pa inu ndine. Mene mukumveseramu mzimu wa mulungu akuyankhulani. Ine mene ndikuyankhula mzimu wa mulungu andiyankhula. Fani mzimu wa mulungu ali mkati mwanga. Ndipo inu mukanda Yesu Khristu mzimu wa mulungu akalanso mkati mwanu. So chinthu chimenechi ndi chimene Yesu Khristu anali nacho pachiyambi. Pamene Yesu Khristu anabadwa anazozedwa ndi mzimu wa mulungu. Kuti pamene mzimu wa mulungu kupezeka mkati mwa zolengedwa zonse za nzeru ngati angelo, anthu paja anthunso ndakajeso aja wanzimwera. Kupezeka kwa mulungu ndi kwa Yesu Khristu zikhala mkati mwa ndani? Mwa anthu. Right? Ndiye pamene munthu anachimwa chinachitika nchani? Munthu pamene anachimwa analekana ndi mzimu wa ndani? Wa mulungu. Populumutsa munthu sadakangotha kungopulumuka chifukwa anazozedwa ndi mzimu wa mulungu. Fatino Adamu pamene anachimwa anatenga anthu onse ndikalowetsa mujani muchivuto. Pamafunika apezeka Adamu wachiwiri amene ali Yesu Khristu. Pamene Yesu Khristu anabadwanso ngati inu ndine, munthu anagonjetsa tchimo ndi imfa, anagonjetsa Satana. Pachifukwa chimenechi amafunika akhale Tate watsopano wa fuko lathu. Pachifukwa chimenechi Yesu Khristu pamene abwera pa dziko lapansi ulemerero anawusiya mwa njira ina atino chifukwa anatenga umunthu ndikubadwa ngati munthu. Sadakathanso mapezeka pena paliponse kudzera mwa mzimu wa mulungu. Anali malo amodzi. So pamene Yesu Khristu anagonjetsa tchimo ndi imfa pa mtanda, pamene amaukitsidwa, amafunika kuti atino alemekezedwe, ampasenso ulemerero umene anali nawo pachiyambi uja. Pamene Yesu amapemphera atino mundilemekeze ndinu nokha, kapena kuti amafuna kusanulidwa ndi mzimu wa mulungu. So pa nthawi imene Pentecost ikubwera, mzimu umene akulandira anthu ni mzimu wa mulungu umene uliso ndi moyo wa Yesu Khristu wogonjetsa, moyo umene ungapulumutse, moyo umene muli chiyero, moyo umene muli madalitso onse, moyo watsopano. Pachifukwa chimene chichi ife amene tikhala m'pangano latsopano kulandira moyo watsopano, moyo wachipulumutso. Anzathu aja m'pangano chakale anamwalira akhulupirira atino azalandira moyo wopulumutsawo. Anali ndi mzimu wa mulungu inde, kumano moyo wa Adamu wachiwiriyo analibe. Pamene anafa mwachikhulupiriro. Onse amene anafa mtanda wa Yesu Khristu sanabwere akupulumutsidwabe mwachikhulupiriro. Kuti no pamene inu ndine tizaukitsidwa pamodzi ndiwo, aliyense azakhala ali ndi mphoto imeneyi ya moyo osatha mwa Yesu Khristu. Koma inu ndine tikuchilandira chinthu chilerole. Aheberi 1:5 atino pakuti kwa angelo uti anati nthawi iliyonse, iwe ndiwe mwana wanga, lero ine ndakubala iwe. Ndiponso ine ndidzakhala kwa iye Atate, ndipo adzakhala kwa ine mwana. Ndi ngelo amene anayankhulako zimenezi. Ebekolo ndi ngelo mmodzi amene mulungu anayankhulako zimene. So izizi paja mulungu amayankhula ndi Davide kumuwuza za mwana wake kuti mwana wako azabala, ine ndidzakhala kwa iye Atate, adzakhala kwa ine ngati mwana. So Yesu Khristu pamene akubadwa mu Bethlehem ngati mwana wa Davide, akuwuzidwanso mu Bethlehem kuti iwe ndiwe mwana wanga, kwa ine ndidzakhala ngati Atate. So tikuona pa ubatizo mulungu akubwera ndi mawu kuti iwe ndi mwana wanga otani wokondedwa. Pa phiri pamene Marko chapter 9 pa phiri pachaso poveka mawu kuti ndi mwana wanga wokondedwa, mumvereni iye. So izi zikuchitika motero pa kuukitsidwa kwake kwa Yesu Khristu pamene akubadwanso kumaliza, mawu amene akubwezera iwe ndiwe mwana wanga, lero ndatani ndakubala iwe. So tikaona muno bwino Hebrew chapter 5 verse 1-5 atino pakuti mkulu wa ansembe aliyense wotengedwa mwa anthu amayikidwa chifukwa cha anthu mzinthu za kwa mulungu kuti apereke mitulo ndiponso nsembe chifukwa cha machimo. So tikamaona wansembe amafunika akhale munthu ndithu. Yesu Khristu amafunika abwera azabade ngati munthu, cholinga kuti apereke mitulo ndi chani? Mphaso ya chani? Ya mzimwera. Mphaso imene timayifuna kwambiri ni mphaso ya mzimwera. Komanso amafunika apereke mphaso kwa ya machimo athu kuti atitsuke ife chikubutima choyipa tili nacho chichoke, kuti timve kuti titakhululukidwa, machimo athu achotsedwa. Koposa ndeti chibadwidwe chathu chasintha, we have a new nature, tabadwanso mwatsopano. Koma kuti zimezi zichitike mafuna tilandire mphaso imene yachani? Ya mzimwera, umene uli moyo wake ndani? Wa Yesu Khristu. Ndakupitiza nato koteronso Khristu sanazilemekeza yekha ayesede mkulu wa ansembe,
komatu iye amene analankhula kwa iye, mwana wanga ndi iwe, lero ine ndakubala. So mulungu ndi amene anamulemekeza ndani? Yesu Khristu, kuti akhale mkulu wachani? Wansembe. Atagonjetsa, Yesu Khristu analandira ulemereronso kwa Atate, cholinga kuti akakhale wansembe amene akuyimirira inu ndi ine. Kumwambako Yesu Khristu ali kumwamba ndi Atate, komano Yesu Khristu ali ndi inu ndi ine kudzera mwa mzimu wake, chifukwa tino Yesu Khristu ndi wansembe amene akupereka mitundu, apereka moyo wake kwa inu ndi ine. Chifukwa imene chifumu wake suzatha. Zekaya 6:12-13 atuno ninena naye kuti atere Yehova wa makamu, ndi kuti taonani munthu dzina lake ndi lomphukira, ndipo adzaphuka m'malo mwake nadzamanga kachisi wa Yehova. Inde dzamanga kachisi wa Yehova, nadzasenza ulemererowo, nadzakhala ndi kulamulira pa mpando wachifumu wake, nadzakhala wansembe pa mpando wachifumu wake, ndi uphungu wa mtendere udzakhala pakati pa awiriwo. So tikamakamba za uphungu wa mtendere unali pakati pa Atate ndi ndani? Ndi Mwana. Mwakona wenepe awiri basi, right? Koma chachikulu chimene tikuona tino mphukira amene Yesu Khristu adzamanga kachisi wa ndani? Wa Yehova. Monga ngati Solomoni anamanga kachisi wa Yehova, mphukira amene Yesu Khristu amafunika amange kachisi wa Yehova. Kachisi wa Yehova ndiye ndiye mpingo wa Mulungu. Paja kachisi wa Mulungu atamangidwa pa dziko lapansi ndi manja, Solomoni amaliza ulemerero wa Mulungu nadzadzapo. Chimodzimodzinso Yesu Khristu amaukitsa anthu amene akhulupirira mwa iye kuti alandire mzimu wake, cholinga kuti akakhale ngati kachisi wa ndani? Wa Yehova. Ona wenepe. So Yesu ndi amene akusenza chani? Akusenza ulemerero. Ndi akamba zatino nadzakhala wansembe. So no zimene zichitika liti? Pamene Yesu Khristu wabwera udzakhala wachani? Wansembe. Anakhala wansembe bwanji? Nsembe isanaperekedwa pamafunika pakhale kaye nkhosa. Nkhosa ikaperekedwa ikafa, wansembe ndi amene alingamwaza ndi kawaza nkati. So tino nkhosa imemira Yesu, wansembe amemira chani? Yesu. So pamene Yesu Khristu anabadwanso kachiwiri mu Bethlehem, bwana ndi mulungu ndi umunthu, pamene akukitsidwa kachitatuka, akukitsidwa ndi umunthu wogonjetsa, umunthu umene unapambana, pamenepo pamene akutchedwa ndi wansembe wachifumu wake. Mwana wenepe ndi wansembe. Pachifukwa chimene chicho uphungu wa mtendere uli pakati pa awiriwo, pakati pa Atate ndi Mwana. Uphungu wa mtendere wakhazikitsidwa. Yesu wasenza ulemerero wa Atate. Pachifukwa amenepopo wamanganso chani? Kachisi menene mpingo wa Mulungu. Mateyu 12:43 chani? Mfumu yayikazi ya kumwera adzauka pa mlandu pamodzi ndi obada amakono, nadzawatsutsa chifukwa iye anachokera ku mathero a dziko lapansi. Udzamva nzeru ya Solomo, ndipo onani wakuposa Solomo ali pano. Amene ali wakuposa Solomo ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Mfumu yayikazi inachoka komwe uko Seba zokumana ndi Solomo, koma alipo wamkulu kuposa ndani? Solomo anaye ndani? Yesu Khristu, amene ali ndi nzeru zakuya, amene iye ndi nzeru ya Mulungu. Kumanga kachisi wa Yehova akugwiritsa ntchito mzimu wake. Si chinthu chotino chisifikirano rakhoma ewa akusinthika kwa yatawasinthika ayi. Akutono mzimu umene umayenda ngati mphepo. Anthu sadziwa kumene mphepo ikuchita, koma amaona mitengo ikadani ikagwedera. Moyo wa munthu akukonzanso ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Akusema chingati akaneke miyala yonseyi, inu ndi ine akatike pamodzi tikule monga kachisi wa ndani? Wa Mulungu. Ndiyeni mafuna ndano munyengo imeneyi makamaka pa 25 December ndi nthawi yabwino kukumananso ndi anthu osauka, anthu amene ali wosowa, kukumana ndi anthu amene ali kuma prison, kukumana kuti tikapemphere. Chifukwa chanatino ngakhale 25 December si tsiku limene Yesu Khristu anabadwa, anthu ambiri amalivomereza choncho. So pa nthawi imene anthu ambiri amakhala ndithu otseguka kuti akamveko uthenga. Mutha kutenga ndithu mphaso zanu ukapasa anthu amene mvula yavuta, manyumba asasuka, kamphepo kena kanabwera kusakhala bwino anasasola manyumba madera ena, right? Anthu ena alibe zofunda, anthu ena alibe chakudya, anthu akukhalira mango ndithu nthawi imeneyi. Mutatenga mphasi zimene timaononga kuti tikugula mowa kapena tikugula nyama zambiri, ma bride zina zotero, tatenga zonsezi ndikukonza mphaso kapasa anthu amene ali osowa. Pamwamba pamenepo ndikukaguliraso Bible pamwamba 22,000 pamene ndikankhula. Ndikusati itha kukweranso, batha kugula Bible ndikukapasanso anthu kuti pamene
akukulandira mphaso pamene atenganso baibulo kika ngati mphaso anthu ajatha yowerenganso bwinonso kwambiri utha kugula mabuku ena a Chikhristu ndikuwapasanso ndani anthu ngati mphaso pamodzi ndi mphaso zina zimene tikuwapasa ngati munyengo imeneyi. Ndi nthawi yabwino osati kungokhala ya anaso ndikuyamba kuwuza za Yesu Khristu kuti amve za Yesu Khristu. Efeso 2:16-18 atijana ndikuti akayanjanitse awiri ndi Mulungu thupi limodzi mwa mtandawo atapha nawo udaniwo ndipo mmene anadza analalikira uthenga wabwino wa mtendere kwa iwo akutali ndi mtendere kwa iwo apafupi kuti mwa iye ife tonse awiri tili nawo malowere athu kwa Atate mwa Mzimu umodzi. So tikona amene patuno akutiyanjanitsa ife ndi Mulungu. Yesu Khristu amene atiyanjanitsa akuti tili ndi malowere kwa Mulungu kudzera mwa Mzimu umodzi. Paja Mzimu wa Mulungu iye amafuna kusaulira pa anthu onse koma zinatheka bwanji kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Inu ngati mukumva kunong'onezedwa kuti mubadenso maso anu musazengereze iye, muloleni iye alamulire moyo wanu. Kudzera mwa Mzimu umodzi tili ndi malowere kwa Atate. Yesu Khristu watiyanjanitsa ife tonse. Iye ndithu amene akumanga kachisi wa Mulungu. Efeso 2:19-20 pamenepo ndipo simulinso alendo ndi ogonera komatu muli amudzi omwewo oyera mtima ndi banja la Mulungu omangika pa maziko a atumwi ndi aneneri pali Khristu Yesu mwini mwala wapangodya. So tonatuno mwala wapangodya ndi Yesu Khristu. Monga Solomoni anasembera miyala m'mipiri ndimayibweretsa nomayika pamodzi, Yesu ndiye mwala wapangodya amene akuyimirira ife tonse. Inu ndine tonse mwangati miyala imene tikuyikira mmene mumo ndi pangano la mtendere likakwaniritsidwa. Efeso 2:22 mwa iye chimako chonse cholumikizika pamodzi bwino chikula chikhale kachisi wopatulika mwa Ambuye chimene inunso mumangidwamo pamodzi mukhale chokhalamo Mulungu mwa Mzimu. So kudzera mu chinthu chimene Yesu Khristu apanga, inu ndine ndili ngati miyala imene tikuyikidwa kuti kachisi wa Mulungu akamangidwe. Inu ndine ndife miyala yamu kachisimo. Inu ndine tikuzaziranize mwaka wandani wa Mulungu. So tikona monga Solomoni amanga kachisi wa Mulungu, Yesu akumanga kachisi weniweni osati miyala koma inu ndine amene tikutenga ngati anthu amene tikayima pamodzi kumanga kachisi amene wandani wa Mulungu. Akoloso 1:15-17 akuti chani? Amene ali fanizo la Mulungu osaonekayo wobadwa woyamba wa chilengedwe chonse. So tikonano pachiyambi Yesu Khristu ali fanizo, image. Tinakamba tupa Bible omos muli mmodzi yekha amene ali image, amene ali chifanizo ndani cha Mulungu osaonekayo wobadwa woyamba wa chilengedwe chonse. Kudzera mwa kubadwa kwa Yesu Khristu chilengedwe chonse ndani chinapezeka. Right? Yesu arabadwa Mulungu analenga kudzera mwa Yesu. Wobadwa woyamba akamba za nthawi dziko lapansi likhalepo. Yesu anali mfanizo. Mfanizo ndi chinthu chofanana nacho. Tikapita Genesis chapter 5 Yesu anakumana Adamu anakhala ndi mwana muchifanizo chake, image. Tikamakamba za anthu, ineyo ndi mkazi wanga, right? Olo ineyo ndi akazi anu mukakhala ndi ana amakhala ofanana nako ndi inuyo, amakhala chithunzithunzi cha inuyo. Koma sichimakhala perfect chifukwa ndino pamakhala anthu awiri akumana. Komano mu Mulungu chifanizo chili 100% perfect chifukwa ndino palibepo wina aliyense ali involved. Ndi Atate amene kwa iwo kukubadwa ndani? Yesu Khristu. Pafano Yesu Khristu ali Mulungu wonse osachepera osawonjezera. Umulungu wonse wa Atate uli mwandani? Mwa Yesu Khristu. Yeye ali chifanizo la Mulungu osaoneka. Wobadwa woyamba wa chilengedwe Yesu. Ndauti pakuti mwa iye zinalengedwa zonse zam'mwamba ndi za pa dziko, zooneka ndi zosaoneka, kapena mipando yachifumu, kapena maufumu, kapena maukulu, kapena malamuliro, zinthu zonse zinalengedwa mwa iye ndi iye kwa iye. Mapano wenepe ndiye tikuiza ndipo iye ali woyamba wa zonse ndipo zonse zigwirizana pamodzi mwa iye. So tondani Yesu Khristu analenga zonse, ali fanizo la Mulungu, anabadwa nthawi za nthawi. Koponso pamenepo kubadwa kachiwiri akuti yani Yohane 1:14 ndipo mawu anasandulika thupi nakhazikika pakati pathu ndipo tidaona ulemerero wake, ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate odzala ndi chisomo ndi choonadi. So
pamenepa tikuona kubadwa kachiwiri ka Yesu Khristu mongati mwana wankhosa amene afuna apulumutse inu ndi ine, right? Pamene anabadwanso mu Bethlehem anabadwa mongati mwana wa munthu, koma chifukwa tino atate ake ndi Mulungu amachedwanso mwana wa ndani? Wa Mulungu. Anatenga umunthu ndi kuphatika ndi Mulungu wake mongati mwana wankhosa kuti apulumutse inu ndi ine. Koma zitatha izi anaukitsidwanso, anabadwanso kachitatu. Akolose 1:8 ndipo iye ndiye mutu wa thupilo, ekleziya ndiye chiyambi wobadwa woyamba wotuluka mwa akufa, kuti mzinthu zonse akhala woyamba. So Yesu Khristu ndi woyamba wobadwa mwa akufa. Now tikaona bwinobwino kubadwa koyamba kachitatu akuti iyeyo pamene akuukitsidwa ndi woyamba wobadwa mwa akufa. Tamanika pala nthambi imene anafa ngati Mose anafa ndi kuukitsidwa, Lazaro anafa anaukitsidwa, pala nthambi mbiri kuchipangano chakale imene anaukitsidwa kwa anafe. Tikaonanso chipangano chatsopano Yesu Khristu anasanafe mandanda anaukitsa anthu angapo, koma akuti no Yesu ndi woyamba wotuluka mwa akufa. Chifukwa chani? Woyamba wobadwa wotuluka mwa akufa. Chifukwa chani? Chifukwa chani no muzinthu zonse akakhala woyamba. Anthu onse amene amaukitsidwa, anthu onse amene amazozedwa kwa akufa amadalira kuti Yesu Khristu akagonjetsa tchimo ndi imfa pa mtanda. Chifukwa ndo angwiro manda sangamusunge. Chifukwa chimene azaukitsidwanso ndi Atate. Nezikachitika ndikuti iyeyo akhala wansembe amene atha kupereka moyo kwa anthu onse, ndipo pabwera kake azaukitsa anthu onse amene anafa mwandani? Mwa iye. Pachifukwa chimene chichi imfa ya Yesu Khristu ndiyo pambana kuposa imfa zonse, ndipo chifukwa chimene kuti iyeyo kuuka kwake ndikumene kupangisana anthu onse azaukenso. Pachifukwa chimene chichi ati iye ndotani? Ndoyamba osati kuno mu position kuti palibe samene anaukitsidwa iye asanaukitsidwe. Ayi, ndoyamba in terms of importance, pakufunikira kapena kusamira konse kuli pa Yesu Khristu ndoyamba. Mwapana mene pazilingana atuno uyu ndi president woyamba kupanga zabwino pa dziko lapansi pano. Sizoti panayimbe pa president ena woyamba, alipo mapresident amimbi, koma uyu ndi woyamba kuchita sajani zabwino. So Yesu Khristu ndiye chiyambi wobadwa woyamba wotuluka mwa akufa. So pamene anatuluka kwa akufa anabadwanso ngati kachitatu, ngati wansembe woyamba kubadwa ngati mwana wa Mulungu amene ali ndi ulemerero wa Mulungu wonse. Pamene akubadwa pa dziko lapansi akubadwa ngati mwana wa munthu komanso mwana wa Mulungu kuti akapulumutse inu ndi ine ngati nkhosa. Pamene akubadwanso kachitatu akuukitsidwa kwa akufa ngati wansembe amene ali ndi ulemereronso wa Mulungu kuti akapulumutse inu ndi ine, akatipatse moyo wake wogonjetsa, moyo wake wopambana, akatipatse inu ndi ine. Tikuona pamenepe. So izo sizikuchitika kuti inu ndi ine tikatani? Tikapulumuke. Kubadwa katatu. Utha kuona zimenezi zimene timafuna tikuyitanireni munyengo imeneyi. Kalalikireni uthenga kwa anthu osowa, kalalikireni uthenga kwa anthu amene ali mzipatala amene alibe anthu okawaona, kalalikireni uthenga kwa anthu amene ali m'maprison pa tsiku limeneyi. Fikirani kwa anthu ena amene sanamve uthenga wa Yesu Khristu. Musangononga ndalama zanu pa zinthu pa miyambi yachabe, koma mukatenge ndalama zanu ndi kuzifesa mu uthenga wa Mulungu. Ngati mulibe ndalama, yendani ndi kulalika uthenga wa Yesu Khristu. Ndi tsiku lopambana lino limene lingagwiritse ntchito ulemerero wa Mulungu osati ulemerero wa Satana. Mulungu akakudaliseni, Mulungu akakusungeni mpaka titafika chaka chatsopano mwa Yesu Khristu. Mulungu akudaliseni. Amen.